Ағбандағы 22-ҷі школада піліске ле хайығ салылбинча. Ӱгредіг пірігізінің ӧмезі ӧсчеткен тӧлні удур-тӧдір ынағ тудынып, пасха чоннарның культуразын, кибірлерін улуғлирға, пос чиріне хынарға кӧӧктірче. Пу кӧстегҷе улуғ тоғыс апарылча 20 азыра чыл. Пу наада школа хойнында «Піс пасхалалчабыс, че піс хадабыс» тіп, фестиваль анзына турыстығ кӧзідім полча. Чайаачы марығда араласханнар республикадағы иң кӧстеглер санына кірчеткен алты ӱгредіг пірігізі. Полғанында ла чоннар аразындағы пик палғалысты тыыдарына алынҷа хайығ салылча. Ағаа хоза оларны піріктірче ЮНЕСКО-ның палғалыс. Іди Ағбандағы лицей паза 25-ҷі школа, Асхыстағы лицей-интернат ЮНЕСКО-ның тоғынчатхан ӱгредіг учреждениелері полчалар. Хакас гимназиязы паза 22-ҷі школа сағам андар кірер кандидаттар санында. 22 школа кандидат полча пу ассоциированный школалардар, ол Россияның чізе. Аннаңар а ниме пирче ол анда аның араласчызы поларға? Ол школаның статузы. Андар иң не чахсы Россияда хайдағ-да марығларда араласхан соонаң иң не чахсы салтарлары пар полза, ол школазар кірерге чарапча. Ам олар, 22 школа, ол тархыннаң кӧп ниме итче. Аннаңар олар андар алдыра программаларын, проекттерін пирібіскеннер, олар андар алдыра кірерлер. Пу марығны апарған чииттер орыс паза англия тілінең чоох тутханнар. Пӧгін хоостыра араласчыларға пірее чоннаңар чарыт пирерге киректелген. Мында ӱгренҷілернің чайаачы оңдайлары санға алылған. Іди 22-ҷі школаның ӧмезі кӧрігҷілерні Узбекистанзар апарып, орындағы чоннарның кибірлерінең таныстырған. 25-ҷі школа орыс чонның культуразын сарын-кӧглернең чазап чарыт пирген. Пу кӱн сценада хыдат тілін истерге киліскен. Хысхаҷах тус аразына иң чапсых пілістерні читірерге кӱстенгеннер марығ араласчылары. Піс пістің чоннаңар чоохтап пирерге иткебіс, паза піс кӧзідібіс, ну как, кӧңнеттердеңер тадар тілінең чоохтибыс, паза танцевать полабыс. Хакасияда сағам ЮНЕСКО-ға кірчеткен школалар аразында тӧрт ӱгредіг пірігізі. Асхыстағы лицей-интернат оларның санына октябрь айда ла алылған. Аалдағы школа андағ улуғ чидігге читкені уламох махтағлығ. Россияда андағ ӱгредіг пірігістері саны 260 ас парған. Чайаачы фестивальда алты ӧменің аразында чарғыҷылар иң пӧзік паалағ пиргеннер Хакас гимназиязының ӱгренҷілеріне. Пастағох композицияда хызыҷахтар теелбек пастыра республикада чуртапчатхан аймах чоннарның ынархазын кӧзіт пиргеннер. Санға алылған кибірліг кип-азах, тудынғаны паза пӧзік устары. Ағбандағы лицейнең 22-ҷі школа ікінҷі паза ӱзінҷі орыннарны ӱлескеннер.